Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациа рдырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Усутә визитла Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Аԥсадгьыл азиашараз Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалаз Аԥснытәи акурсантцәа ҭоуба шьҭарҵеит. Амҩа аартхоит, нанҳәамза 31 азы ашьыжь. Черниговка ақыҭаҿ аӡиас иҵнаӡәӡәааит ацҳа ашьаҟақәа. Нанҳәамза 20 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит усутә визитла Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Интенсивность, которая существует на сегодняшний день по работе и по вопросам безопасности, и по вопросам экономической тематики, финансовой помощи, она так или иначе нарастает. И нельзя не заметить то, что ситуация и по границе, по реке Ингур совершенно стала другой. Я уверен в том, что альтернативы этому нет. Для нас важно то, что, по большому счету, многие процессы, которые складываются в последние годы, они способствуют развитию нашего государства. Рашид Нургалиев агәрагара ааирԥшит астратегиатә еиҩызара хықәкыс иамоуп ҳәа ҩ-ҳәынҭқаррак рыҿиара, иара убас ҳтәыла ахада идиныҳәалеит иааигәахо Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара. Действительно большой праздник. Я хотел бы поздравить вас, как президента страны, ваш народ с этим праздником. Пожелать добра, здоровья, удачи во всём, дружеских связей, более укрепляющих, наверное, возможностей с точки зрения ещё оценки многих вещей, которые прошли за эти 10 лет. Аиԥылара иалахәын иара убас Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Убасгьы Аԥсны Ахада диԥылаанӡа Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев даҭааны ибеит шықәсык аԥхьа Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы аԥжәара ахьыҟалаз. Еиликаауан иԥымжәакәа иаанхаз ахқәа рыԥшаареи реиҵыхреи шымҩаԥысуа. Иахьазы Приморск аус руеит хеилаутрас ахаҭарнакцәа 50-ҩык. Амашәыр ҟалеижьҭеи иԥшааны иԥыржәахьеит 34 000 хкы ахкқәеи аминақәеи. Рашид Нургалиев ицын Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Ҩымштәи усутә визитла Аԥсны иҟазаараан Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев даҭааит Аҟәатәи афизика-техникатә институт. Уаҟа изеиҭарҳәеит аинститут аусуратәы, идырбеит аԥхарреи аиадертә мчхара афымца ашҟа ишиашоу ииазго априборқәа. Арҭ априборқәа рыхәҭа аҷкәык ҟаҵан Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы. Анаҩс аделегациа ҭааит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аобиект «Маиак». Ахәылбыҽха аилацәажәара мҩаԥган Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килба иҟны. Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арабҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны аҭоуба шьҭарҵеит рыԥсадгьыл Аԥсны гәык-ԥсыкала амаҵ шазыруа. Сара, Ҵәыџьба Гьаргь Даур-иԥа, азы гәдурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу, исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ҟарақәеи ар рԥызацәеи рыдҵақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала раԥхьаӡа акәны Ахьӡ-аԥша апарк аҟны Урыстәылатәи еиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз аԥсуа курсантцәа аҭоуба шьҭарҵеит. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара 56-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Акурсантцәа 20 мш рыҩныҵҟа Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа аҵарадырратә центр аҟны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Атәылахьчара аминистрра идҵақәа рыла, амзак азын август иҳадкылан абитуриентцәа 56-ҩык. Уаҵәҟьа дара иазаҳҵон, 20 мш ирҭанагӡаны иазаҳҵеит акурсантцәа, иахьа ишыжәбо еиԥш, рҭоуба рыдкыланы, рымҩа иқәаҳҵеит, иахьцоз рҭыԥқәа раҳәаны. Даараӡа ҳгәы иахәоит иахьа абарҭ ҩызцәа аҵеицәа Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иахьцо. Уи даараӡа ҳара Аԥсны азыҳәангьы ибзиоуп, ҳара ҳзыҳәангьы ибзиоуп. Хәышықәса рышьҭахь аҵара иалганы аалак ашьҭахь иҳавагыланы ишахәҭоу еиԥш аус ҳацруеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, Благовещенск уҳәа иҟоу иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҿы еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аԥсуа курсантцәа хәышықәса аҵара рҵалоит. Саид Џьыкырба дшыхәыҷыз аррахь агәыбылра шьҭихит. Арратә ахсаалаҟаҵаҩ изанааҭ ала дҭалеит Санкт-Петербургтәи арратә академиа. Ари азанааҭ алсхит сара Саныхәыҷыз бџьар бзиа избоит, арра аганахьала. Са сыхҭало военно-космическая академия имени Можайского, акартограф апрофессиа алсхит. Сгәыӷуеит сҵара анынҵәалак, сааны сыԥсадгьыл акы азыҟасҵап ҳәа. Сынтәа Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа рахь ирҭалаз рыбжьара иҟоуп хәҩык аҭыԥҳацәагьы. Лана Агрыԥҳа ашкол дышҭаз илыӡбеит арра лыԥсҭазаара адылҳәаларц. Лара дҭалеит Москватәи арратә академиа, азиндырҩ изанааҭ ала. Сара иалысхит арратә профессиа, избанзар сара сыԥсадгьыл ахьчара сҭахуп, сыԥсадгьыл арра аганахьала иаҳа-иаҳа иазҳаларц, иаҳа-иаҳа имчхарц, убри азыҳәан исыцҭалаз сҩызцәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьарц сҭахуп. Акурсантцәа иалырхыз имариам аҭакԥхықәра ду зцу арратә занааҭ аҟны аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьаршьарц арахь иааит урҭ рҭаацәа. Шәыцныҳәалоит иахьатәи амш. Зегь раԥхьа иргыланы шәахьнеиуа шәхашәмыршҭын, аԥхьа иргыланы шәхәы ҿырҭшәырбон, аамышьҭахь шәҭаацәа, шәҳәынҭқар, шәыԥсадгьыл. Зегьы шәреиӷьхароуп. Ишәыдысныҳәалоит амҩа бзиа. Иахьа ҭоуба ижәуз, иану, ишәҳәаз аԥҟарақәа шәырхымсын, аруаҩ ахаан иажәа деижьаӡом. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, убра шәахьнеиуа шәшаԥсыуаау шәхашәмыршҭын, шәара шәбызшәа шшәымоу шәхашәмыршҭын, раԥхьа убри шәгәалашәонаҵы, убысҟаноуп ҳара ҳтәыла аԥеиԥш анамоу. Шәышцо еиԥш абас шәыбзиахәха шәгьежьааит. Хәышықәса рнаҩс арҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рҵара хыркәшаны ианыхынҳәлак, Аԥсны атәылахьчара министрра аспециалистцәа ҿарацәа рыла ихарҭәаахоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа 22-23 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра аихшьаалақәеи аԥеиԥши атемала жәларбжьаратәи аконференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аусура лоит астолгьежьқәа фба. Аԥсны раԥхьатәи ахада ироли аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҟны, Аԥсны ҳаамҭазтәи ашәарҭарақәеи ааԥхьарақәеи рконтекст аҟны, Аԥсни ҳаамҭазтәи адунеи ркультуратә, ргуманитартә усеицура аспектқәа, Аԥсны адиаспоратә ресурсқәа, апарламент бжьаратә усеицуреи апарламент дипломатиеи, Урыстәылеи Аԥсни русеицура аекономикатә, аполитикатә, асоциалтә аспектқәа. Жәларбжьаратәи аконференциа аҟны иӡыргахоит жәларбжьаратәи аиҿкаара «Про Абхазиа» ареспубликазы ииашоу аинформациа аларҵәара иацхраауа иформалтәым ауаажәларратә еидҵара. Нанҳәа мза 18 руха иаусақәа ршҩы иахҟьаны Черниговка ақыҭан Маҷара аӡиас ихыз ацҳа ԥхасҭа аиуит. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра наплакы Аԥсны аҟәарахьчара апресс-маҵзура. Ацҳа еиҭашьақәыргылахоит ҩымш ирылагӡаны. Аԥсны аҟәарахьчара адиректор Игор Казанба излаицҳаз ала, иаалырҟьаны аӡиас ахьышьҭыҵыз иахҟьаны ацҳа хәҭак бгеит. Уажәы уаҟа аныҟәара аанкылоуп. Аспециалистцәа аӡышьҭра арыцқьареи ацҳа ашьаҟақәа рырӷәӷәареи нап дыркит. Аамҭалатәи аныҟәара еиҭашьақәыргылахоит нанҳәа мза 21 ашьыжь ҳәа азгәеиҭеит Казанба. Адырраҭараҟны иазгәаҭоуп анаплакы аусурақәа зегьы шымҩаԥнаго ареспублика анапхгара рнапынҵала. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Ҭамила Мирцхәлаа-ԥҳа зхадараҿ дыҟаз аделегациа нанҳәа 14 инаркны 15-нӡа усутә визитла Кореатәи Жәлар Демократиатә Республика иаҭааит. Урҭ уа рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргеит аиԥыларақәа маҷымкәа. Кореатәи ахәаахәҭра аглыхратә палатеи дареи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьаӡа акәын Аԥснытәи аделегациа ҭааит Кореатәи Жәлар Рдемократиатә Республика. Ҳара хықәкыс иҳаман Аԥсны аӡыргара, ахәаахәҭра аганахьала аҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу амҩа азылхра ҳәа, азгәалҭеит ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Ҭамила Мирцхәлаа-ԥҳа ажурналистцәа рзы имҩаԥылгаз апресс-конференциаҿы. Ҩымш иалагӡан ҳара иаабаз, иҳаҳаз маҷым, имҩаԥаагеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, ҳхазы иалаҳкааз маҷым ҳәа азгәалҭеит лара. Ҳәарада, Кореатәи Ареспублика аҭаара мариамызт, аха Аԥснытәи аделегациа уахь рцара ҳалыршахеит. Дара рганахьала даараӡа ҳрыдыркылеит ибзианы, ишьақәырӷәӷәан апрограмма, ари апрограмма инақәыршәаны аԥхьатәи амш азыҳәаны иаҵаҩын аиқәшаҳаҭра, уи Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата, иара дара рганахьтәи Кореатәи. Апрограмма инҭагӡаны еиқәыршәан еиуеиԥшым анаплакқәа рҭаара, даараӡа идуу, адунеи зегь аҿы еицырдыруа идуу акомплекс, уи ашәырбаҳчатә комплекс захьӡу ҳаҭааит. Уаҟа иаадрыхуеит еиуеиԥшым аҵәақәа, иара убасгьы егьырҭ ашәырқәа. Аԥснытәи аделегациа Кореиа рыҟазаара иалагӡаны изҭааз аҭыԥқәа маҷым. Аԥхьаҟа аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ахәаахәҭра аганахьала аусеицуразы иҟоу алшарақәа рацәоуп ҳәа ҳазгәарҭон аделегациа иалахәыз. Ирҭахуп иршьақәдырӷәӷәарц еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, урҭ раԥхьаӡа инаргыланы ҳара ҳнаплакыҩцәа аинтерес дуӡӡа аадырԥшит Аԥсны аҩы азыҳәан, уи аекспорт дара рҳәынҭқарра ахьы. Аԥснытәи аделегациа Кореиа рыҟазаара иалагӡаны аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит, иара убасгьы ашықәс нҵәаанӡа иазԥхьагәаҭоуп Кореиатәи аделегациа Аԥсныҟа раара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсықәра амҩа, абас ахьӡуп апоет қәыԥш Џьамбул Инџьгиа раԥхьатәи ишәҟәы. Уи ианылеит аԥсышәала ажәеинраалақәа. Ашәҟәы ианыԥшуеит автор игәҭахәыцрақәа, иԥсҭазаара инарбаз, инарҳаз шидикыло, дышрызнеиуа атәы. Иажәеинраалақәа ирымоуп рхатә форма, рхатә ҷыдарақәа, ирыҵоуп афилософиатә хшыҩзцарақәа. Џьамбул Инџьгиа ипоезиа хԥа-хԥа цәаҳәала иҩу жәеинраалақәоуп. Автор хықәкыс имоуп амаҷ ала аду аҳәара. Ашәҟәы редакторс дамоуп Валери Касланӡиа. Нанҳәа 21 Кәырбан ныҳәа ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Уи азы изахәҭоу адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Аиҳабыра рхантәаҩы убасгьы инапы зҵаиҩыз адҵаҟаҵара инақәыршәаны, цәыббра 1 асабша аусуратә мшны ирылаҳәоуп. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара официалтә саит. Адырраҭараҟны ишазгәаҭоу ала, хәажәкыра 9 ахәаша ԥсшьара мшын. Убри инамаданы аусура мшы хәажәкыра 9 иаган цәыббра мза 1-ахьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аҩашеи ахашеи Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Ахаша ауха иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аурыс ҭыжьымҭаҿ ҳаиқәшәоит, минуҭқәак рышьҭахь џьаргьы ишәымган.